Дмитрий Захаров баазата ханнык да сылгыһыкка холобур буолуох кэриҥнээх бөһүөлэктэн көс тэйиччи сытар көмүрдээх алааһы талан, 2011 сылтан саҕалаан туттан сыыйа-баай иһитэрэн-хоторон билигин баанньык гараж диэн аны күрүөтэ-хаһаата элбэҕэ кырдьык бастыҥ бааза. Билин ветеринардарын кэллэхтии ол аллара тохтотто үттэнэ дьоннор эмтээн бараллар түгэнник. Хадда паар киэһэ кэллилэр эрэ паарана тыктаран бараннар инньэ миэ хоро хойду кэлээччилэр. Киинэ чып-чап онно үчүгэй диэннэр. Хеттуун оҥолбутум кыраас гына. Били убаһалар ин киирдэхтинэ били тиэйэргэ ин убаһалар баралларыгар сууручча аһаан хаала гына. Били холобура Эгии аалахтынна эрэйдээх буолар киһини эмиэ эргитэн таһааттыырга. Дмитрий Петрович 16 үөрү көрөр, барыларын таптаан оҕолорум диэн ааттыыр. Сайыммыт күһүммүт ардахтаах буолан оппут соппоҥ, онон бу сенажка киллэрэн убаһаларым аҕыйах хонук иһигэр төлөһүйдүлэр ээ диэн үөрүүтүн үллэстэр. Хасырда эрдэ аһара сону аһаамарылар хаалараллар. Хасырда биремелери кэлэлэ дьаһарылаһаллар. Кэлэн нуормаларын аһаан сиэманан бараллар. Сенаж кэлиятыр бутун мөтөһөннө бутун оҕолор буолар үстүн. Му оннук оту хит ылбыттар ээ. Онтугу сенаж кэлиятыла окко наадыйба пылайдыр. Э була була таара бытты. Не постоянно сенажка аһаатахпына ньутуохпут хара наада була курдук. Таара киирэр. Онтон бурдук игин туруорсар буоллахпыт. Аа бурдук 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 бу күннэргэ кэлиэхтээх аҕалыахтаахтар. Дмитрий аҕыйах хонуктааҕыта Амма улууһун Бөтүҥүттэн миинэр миҥэ оҥостоору Хатан Уол диэн ааттаах түөрдүгэр барбыт тураҕаһы аҕалбыт. Хааннаах буолан дырайан уһун атахтардаах сылгы Маанылаттан улааппыта таайан имириэри таптыыры сөбүлүүр бэйэтэ да холку майгылаах эбит. Мантан инньэ дьэ эммитин-нэммитин билсэн доҕордуу буолуохпут диир Дмитрий. Сүдэ дьэ көр аккын бу алаас уола буола сылдьар. Этэҥҥэ этэҥҥэ айаннаан кэлбиппит. Кэлэн баран бу дойдутугар бэҕэһээ кэлбитэ. Батылы бу бу дойдута буолар, алаас алаас уола буолар. Маамата аҕата иккиэн ырысаактар. Аны били үрдүк акка олоро үөрэммэтэх буолан манна хайыга хадырым туох хоҕус үөһээттик мода баар курдук. Мина мина намыһах аттар буллаа дии холобура. Мина үрдүк акка олоро маҕара үөһээттик баты көрө олоро курдук. Бэйэм аттына холотоҕум маннык кыра аттар буллай. Аны үрдүгэр улаханыгар ымсыыран ыллын да? Ата хааска көрдөхпүнэ наһаа үрдүгэ суох курдук этэ. Ону тиийэн Эрдэттэн билсэн баран бар. Аа билсэн пассааптаай наама Ол эмиэ һылгыһыт да? Һыгы баайааччы. Үрдээччи Сүөдэккэ. Ото сүүрдүөххүн баҕарбаккын да бачча үчүгэй аттаммычча Амма курдук иттэн кэлбит. Это быйыл кыһын миниллэтэх була тото бэт. Тиэннэ хайаабак киллэрбэт үүтэ. Ары буот тоҥорон биһиэхпит диэн. Онто сыыйа баайа хайыхпыт ардах буолар көрдөрөн иһэрин Дмитрий Захаров бу дойдутун туохха да биэрбэт. Бөһүөлэккэ таҕыстым эрэ санаам барыта сылгыларбар буолар. Үүтээммэр кэлэн сүрэхтиин уоскуйабын диир түбүк үһүгэр сылдьар дьоно-сэргэтэ таптаан ааттыылларынан Мыытык Сахаров. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн Таатта.